Ӟечбуресь, мынам нимы Волков Сергей, мыным 6 арес. Мон улӥсько Кез ёросын, Бадӟым Олып гуртын. Мон ветлӥсько вуюись нылпи садэ. Мынам тодэме потӥз, малы куасъёс уг вӧлмо. Мон ортчытӥ эксперимент. Толалтэ мыным басьтӥз выль куас. Отчы атае крепление лэсьтӥсько. Мон выль лымы вылтӥ юмшаса ветлӥ. Мынам пыдъёсы вӧлӥз лымы, и шӧдӥ, со зол уг выё. Мынам тодэме потӥз, малы куасъёс уг вӧлмо. Мон пичильтак исследование ортчытӥ, кельшиз но. Оскалто возьматыны пример кубикъёс вылын. Отын омырезы ичи, а собере соосты тыром кызьы ке ук, омырзы отын трос. Озьы ик куасэн ветлӥсьлэн но. Адями ке куасэн ветлэ, отын омыр пуксе да вылань тубе. Собере куассэ кузись но, вот и адями уг вый лымые. Адямилэн секытэзъя кристаллъёс чиго. Вандылом бумагаез векчи, висказы омырзы трос, собере паньгатом, омырзы ичи. Озьы ик лымыен но. Табере луиз валамон, малы куасъёс уг вӧлмо. Азьло мон ветлӥ ботинкаен. Выйи 8 сантиметр. А табере мини куасэн выйи 3 сантиметрлы. А табере бадӟым куасэн выйи 1,5 сантиметрлы. Таӵе амалэ ортчытыса эксперимент ми валам, малы куасэн ветлӥсь уг вӧлмо. Солэн кузь куасэз, давление лымы вылын ичи. Соин? Соин ортчытыса эксперимент копак зэмос. Мыным туж кельшиз ортчытыны таӵе эксперимент. Мон теперь, мон валай, малы куасъёс уг вӧлмо ӟечлы.